Hai guys, ini solusi makan kentang yang crispy tapi kayak males iris. Nah, udah kita pakai banyak-banyakin aja, tapi kita di sini perlu oven. Ini tuh gampang banget. Tadi ada step rebus-rebusan, kalian bisa ikutin aja, udah aku tulis di videonya. Nah, kalau udah deh tinggal kayak dikasih bumbu salt and pepper, sama kalau misalnya kalian mau extra effort, bagian terakhir tuh kayak tambahin margarin atau butter. Kalau salted berarti garam yang pertama tadi nggak usah banyak, ntar keasinan, terus tinggal dipanggang aja dan jadi. Ini wangi, crispy, beneran crispy, enak.